l'Éternel parla à Moïse et lui dit, va dire aux enfants d'Israël, Israël ne se tourne pas vers le Dieu qu'ils sont, les dieux que les enfants d'Israël ont fabriqués. Amen. D'être saint, c'est lui-même qui est saint. Ils disent que seulement le Dieu qui est saint, seulement Dieu qui est parfait. Lui-même a dit dans sa parole, comme lui il est saint. Nous sommes. Amen, amen, amen. Amen. Zamio tuju tomna kwai. Bumuji ye musantu. Tie to tutu kala bansantu. Umonu mo munga chumwetu. Mabeo. Zamio tuju tomna kwai. Kupola kwa tetu kumune. Tuatu nyemeka baleji betu. Tetu tu balemeka baleji betu. Zambi. Kakutu muna tetu kubane bengetu. Parce que njije. Mwambani. Nous verrons que notre Dieu est bon. Parce qu'il nous a dit, chacun de nous respecte son père et sa mère. Et il continue, il dit, et observera mes sabbats. Amen, amen, amen. Amen. Je suis l'Éternel votre Dieu. Yeye nsabu wetu kujutwambi. Mudi yeye nsabu jutwambi ba tisamo mujo sutigala muchichi. Tetu kwa tutini chaba kunemeka jitwaji. Walu yeye nsabu uju longulu. Nuju mumangu achingani ali chaba kwenza. Tulini chaba kucheza mshindi yetyonsu wakwikala bansantu. Walu tetu kati bansantu katwela bana bende. Tetu kati bansantu katwela tusangishibwe. Amen, amen, amen. Amen. Le 4e verset nous dit, ne vous pas vers les idoles, et vous ne vous ferez point de Dieu des fontes. Notre Dieu nous dit de ne pas nous tourner vers les idoles, parce qu'il est Dieu jaloux. Amen, amen, amen. Amen. L'unique Dieu à adorer, c'est le Seigneur Jésus-Christ, pas les idoles. Lui, aujourd'hui, nous dit, idoles. Quand tu as été un peu Walu piu, bitu bisongo byanze byabana babantu. Zambi wetu muchufu. Mwambo mwele makele chenele. Mushindu ka tuli bwa kumufwanikisha nimpiyo. Kibwala ka mujindeu, vumulongolola ka chapitre akakesi bwa kukukoleshi. Kupola ka we kubole mujisambi. Il faut que tu saches que l'Éternel ton Dieu t'oblige d'être saint parce que lui l'Éternel est saint, lui votre Dieu. Il te demande de ne pas te tourner vers les idoles parce qu'il est Dieu jaloux. Et il te demande d'observer toujours ses sabbats. Amen, amen, amen. Amen. Si tu marches selon les instructions de Dieu, tu verras que ton Dieu est bon. Amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Ok, comme le temps nous fait défaut, on fait l'appel à... Amen, amen, amen. Amen. Merci. Bumutukaji bamana kuikala mana mutindemu ni me adi tatu achendele lufumo kujitwa bila bwani twenda no mugulongolo likwenda ni mu njila weni ni tunemeka jitu kujenda jan sabatu njiji jitu kujenda jalbingu jikaje mumana kututekele tetu nene watu ikala tulo tuitaba watu ikala tusambile nene ni jitu kujan sabatu njitu kweli njitu kujachishila jituku jijibana banzamdi bayebo kuikila ni tatu wene kukai tetu monsu jibena jibanza bakala anu pincheo wakuikala kunemekela mifundo ya tatu nzambi ni kuteka ntema yetu yonsu kubiji yoyo tuambila ni kutuma menjet onsu kubiji tatu nzambi tuambila kukai jingusengeleleni tutu ya pincheo kachangilani tetu mujinde watu jibabika ni moya atu jibaji sangana katataka ni mkola makanda ngani wakatufuka ngani mwino ni mutengelene bangansi watetu kuikala nebo ni moyi ngani mwino ni mutengelene bangansi watetu kuikala bifukibwa bijitumbisha kunena kwenda ngani mwino ni mutengela ngasi watetu kulo usuwa leba mwapeo ngani mubika ni moya ngani ni mumbisha ni moyi meme yani mubika ni makanda
ngani uji mumbisheni makam anje mumbwanyu nichile muna bantu bayi muna chibwasha bwasha mbichila kungani ukanyi nguselele ujende ujele menshi wende pinjeu uwekesha luiji lwa